Hola, esta semana vamos a trabajar con una canción que se llama Hay un barco en el fondo de la mar. En esta canción se van a ir sumando distintas palabras con distintos movimientos. Y dice así. Hay un barco en el fondo de la mar. Hay un barco en el fondo de la mar. Hay un barco, hay un barco, hay un barco en el fondo de la mar. Pero en este barco también hay un balde. ¿Sí? Este es el símbolo del balde. Entonces, hay un balde en el barco en el fondo de la mar. Hay un balde en el barco en el fondo de la mar. Hay un balde, hay un balde, hay un balde en el barco en el fondo de la mar. ¿Y a qué no saben qué hay en este balde? En este balde hay un palo. Hay un palo en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Hay un palo en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Hay un palo, hay un palo, hay un palo en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Pero en este palo también hay un clavo. Hay un clavo en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Hay un clavo en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Hay un clavo, hay un clavo, hay un clavo en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. ¿Y saben qué hay en este clavo? En este clavo hay un hilo. Uy. Hay un hilo en el clavo, en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Hay un hilo en el clavo, en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Hay un hilo, hay un hilo, hay un hilo en el clavo, en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Pero esto no termina acá. ¿Saben lo que hay en el hilo? En el hilo hay un nudo. Hay un nudo en el hilo, en el clavo, en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Hay un nudo en el hilo, en el clavo, en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Hay un nudo, hay un nudo, hay un nudo en el hilo, en el clavo, en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Y en este nudo hay un dedo. Hay un dedo en el nudo, en el hilo, en el clavo, en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Hay un dedo en el nudo, en el hilo, en el clavo, en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Hay un dedo, hay un dedo, hay un dedo en el nudo, en el hilo, en el clavo, en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Muy bien, y ahora que ya se la saben, ¿se animan a hacerlo más rápido? ¡Vamos! Hay un dedo en el nudo, en el hilo, en el clavo, en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Hay un dedo en el nudo, en el hilo, en el clavo, en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Hay un dedo, hay un dedo, hay un dedo en el nudo, en el hilo, en el clavo, en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Hay un dedo, hay un dedo, hay un dedo en el nudo, en el hilo, en el clavo, en el palo, en el balde, en el barco, en el fondo de la mar. Bueno, espero que se hayan divertido con la canción. Nos vemos la próxima. Chao.